Słyszałam, że nazwa Łemko i nazwa Rusin używają się często jako synonimy. Ale czy to prawda, że to są nazwy synonimiczne, czy nie? Jak we wszystkim, i prawda, i nieprawda. To znaczy, nazwa Rusin jest nazwą zdecydowanie szerszą i zależy, czy ją traktujemy historycznie, ponieważ historycznie nazwa Rusin odnosiła się w zasadzie, można powiedzieć, do wszystkich Słowian wschodnich, związanych ze wschodnim chrześcijaństwem, z kulturą właśnie na tym opartą. Natomiast ta nazwa z czasem się dyferencjowała. Powstały narody na bazie rusińskiej, takie jak Ukraińcy, jak Białorusini, do nazwy Rusin, dawna Ruś, także odnoszący Rosjanie historycznie. Natomiast jest grupa Rusinów, którzy zostali przy swojej nazwie. Do tej grupy należą również Łemkowie. Jest ona wymienna, jeżeli chodzi o jej brzmienie Rusin i Rusnak, Rusyn i Rusnak. I generalnie obecnie, jeżeli mówimy o narodzie rusińskim, o Rusinach, to mamy na myśli karpackich Rusinów, czyli tych, którzy mieszkają w Karpatach. Do nich się również zaliczają Łemkowie, chociaż z Karpat dostali wysiedlenie, ale to jest jednak ich pierwotna ojczyzna i część społeczności naszej mieszka na powrót w Karpatach. Natomiast są jeszcze inne grupy rusińskie, które należą do społeczności, do narodu rusińsko-karpackiego. No to są preszowscy, nasi najbliżsi nam na południu, Rusini preszowscy z Preszowskiej Rusi, Rusini z Podkarpackiej Rusi, Rusini, którzy migrowali na południe, na Półwysep Bałkański, Serbia, Chorwacja obecnie. Także na Węgrzech jest niewielka społeczność rusińska, w Rumunii. Więc tak jak te Karpaty sięgały i społeczność wschodnio-chrześcijańska, która nie przyjęła nazw nowocześniejszej, można by tak było powiedzieć, tylko na bazie dawnej nazwy Rusin stworzyła swoje też nowe koncepcje już etniczne, narodowe. Mhm. A mówiąc Rusnaky, to mamy na myśli właściwie samych Łemków, tak? Nie, Rusnaky, na przykład nasi migranci, ponieważ to jest nazwa, która była w Karpatach, ponoć niemieckiego pochodzenia, Rusnaken. Wśród Łemków też się mówimy Rusnaky, ale do tej pory Rusnacy, bo Rusnacy też właśnie ta forma jest wśród właśnie naszych imigrantów na Półwyspie Bałkańskim. To jest dawna migracja, bo już sprzed ponad 250 lat i oni właśnie mówią o sobie Rusnacy. Nie Rusini, tylko Rusnacy. Chociaż my formalnie, ponieważ są różne działania, które nas integrują, to są działania nie tylko oddolne, można tak powiedzieć, ale działania tak jak się konstruuje naród, więc z pewnymi ideami, z pewnymi procesami, kongresami wspólnymi, więc nazwa Rusin jakby jest bardziej dominująca, ale ta Rusnak czy ciągle funkcjonuje spontanicznie wśród osób, które się tak określają. Natomiast etymologia słowa Łemko, Lemko, nie wiem, czy można tak przybliżyć tą... Na ten temat akurat pisano, bo ja sama tu nie mam odkryć, to jest w literaturze przyjęte, że tak jak się różne grupy jedne drugich przezywały, bo ktoś coś charakterystycznego robił, miał, mówił i że dlatego, że u nas jest to Lem, to stąd nazwano właśnie Łemkowie. W literaturze to zaczęło występować z początkiem XIX wieku. Podobno przezwiskowo zdecydowanie wcześniej się spotykało. Zastanawiam się nad tym, mówię, nie będę tutaj tego rozwijać, ponieważ w słowackim języku jest słowo len. Len, które mniej więcej podobnie znaczy jak łemkowskie łem, ale widocznie charakterystyczne było na tyle dla naszego języka, że od tego jakby utworzono nazwę. To było jakieś słowo, które było używane po prostu tak często w rozmowie, że Lem i Łemkowie właśnie często... Ponieważ jest to partykuła, no to być może często występuje, bo ona jakoś tam modyfikowała różne. No i jako partykuła, ale też jako spójnik, więc to są takie słowa pomocnicze, które mogą często występować. Nie jestem w stanie jakby powiedzieć, jak często.
Oczywiście na ten temat tworzą anegdoty, że już powstała anegdota. To są anegdoty, że na zasadzie, że ktoś mówi do Łemka, do Rusina, słuchaj, w porządku, na przykład pani ci coś sprzedam, czy coś, tylko nie mów już czego Łem. Znaczy dam ci coś, tylko nie mów już czego Łem. To jest taki żart, który często jest powtarzany, a on powie talem dajte, no, czyli nawet w tej sytuacji powtórzył to słowo. No jeżeli się chce coś wytłumaczyć, to się pewne rzeczy poszukuje i się gdzieś tam znajduje. Natomiast mówię, to jest taka dosyć typowy mechanizm. Ale wydaje mi się, że mogło też tak być, że kiedy chodzili właśnie w XIX wieku tak zwani miłośnicy ludu, folkloryści, etnografowie, po różnych społecznościach i coś tam zapisywali, określali, klasyfikowali, bo idąc dalej, chociażby Roman Reinfuss już później podzielił Łemków na pupkarów, cyckarów, torokarów, a ze względu na to, że mają tak zdobione czuchy. Więc on sobie sam te nazwy nadawał. Ja sądzę, że nazwy owszem mogą iść od samej społeczności, ale społeczność najczęściej nie określa się w jakąś nazwę. Mówi, to jesteśmy my swoi, nasi ludzie. Nazwy nadaje się zwykle z zewnątrz. No owszem, przezwiska też, więc być może, znaczy najbardziej znana jakby jest taka teoria, że to jest przezwiska właśnie, bo ktoś obok mówiono już Lyszaki. Ludzie, teraz się mówi na przykład, że że dawniej koło Sanoka mieszkają tak zwani Szoszoni, ponieważ my mówimy szto, a oni mówią szo i dlatego Szoszoni. No i to szo nam się wydawało, czy nam, sąsiadom wydawało się już dziwne, więc ich tak woda, to ci co mówią szo, czyli Szoszoni. Bo my mówimy szto. Rozumiem. I teraz właśnie, jakie obszary geograficzne zamieszkują Łemkowie? Tutaj nie mam na myśli tylko Polski, ale też inne obszary geograficzne właśnie tych krajów. Jeżeli używasz pojęcia o Łemkowie, no to ani Rusini, bo tutaj od tego zaczęliśmy. Jeżeli Łemkowie, to zależy, czy będziemy tę nazwę stosować jako pojęcie etnograficzne. To tak jak mówiłam, że ich opisywano, że to jest taka grupa ludności, bo oni tak budują domy, mają takie stroje, mają taką gwarę, mają takie obyczaje, a obok sąsiednia grupa już ma inne. Więc znowu doklasyfikowanie, dzielenie na różne grupy. I jeżeli chodzi o etnograficzny wymiar, czyli wymiar kultury ludowej, właśnie tej opisywanej przez folklorystów, przez etnografów, no to podobna jakby Łemkowie mieszkają po północnej stronie, znaczy mieszkali, bo w tej chwili, ale ja mówię historycznie ale mówię też w naszym pojęciu ideowym. My ciągle mieszkamy w Karpatach, w takim znaczeniu, że no jesteśmy społecznością karpacką, niezależnie od tego, że realnie gdzieś tam już jesteśmy rozproszeni. Łemkowyna jest tutaj, więc to jest północna część Karpat i południowa część Karpat, gdzie mieszkają właśnie ci nasi Rusini. Oni mają oficjalną nazwę Rusini, natomiast na poziomie kultury etnograficznej opisuje się jako kulturę łemkowską, ponieważ to są te same dialekty czy gwary, to są te same sposoby, no właśnie cechy etnograficzne, budowania domów, odżywiania, uprawy roli, zajęć pozarolniczych i tak dalej, kontakty zresztą też takie, które były częste i etnograficznie się mówi o Łemkach po północnej stronie Karpat i po południowej stronie Karpat. Problem zasięgu, znaczy, bo to jest tak, wydzielić grupę jest łatwo wtedy, kiedy granica pomiędzy społecznościami jest ostra. Łemkowie taką ostrą granicę mieli w stosunku do społeczności polskiej. Nawet można określić mazurskiej, bo jeżeli mówimy o mazurskiej w takim znaczeniu etnograficznym i nie obecnym rozumieniu, po prostu ruscy chłopi, bo ja tu mówię o społeczności ludowej. Nie mówię w tej chwili jeszcze o inteligencji, o której też pewnie przyjdzie pora mówić, natomiast społeczeństwo ludowe, czyli chłopi, którzy tu mieszkali, żyli, zakładali wsie, gospodarowali tak czy inaczej, na sąsiednie wsie, które nie były ruskie, tylko polskie, mówili Mazurzy. To nie były, Lachy to byli panowie, a Mazurze to byli właśnie chłopi polscy, więc stąd tej nazwy używam. Że te sąsiednie wsie polskie, no przede wszystkim zróżnicowanie było religijne.
dlatego że to było rzymski katolicyzm, a tutaj było prawosławie, a później grekokatolicyzm, ale nawet jeżeli to było jedno wyznanie, rzymski katolicyzm i grekokatolicyzm, ale obrzędowość była zupełnie inna, dlatego że grekokatolicy zachowali swoją obrzędowość grecką, wschodnią, więc to łatwo się oddzielało, co jest Kościół, co jest cerkiew, i językowo także odróżniali się, więc znowu nawiążę do etnografów. Określali bardzo wyraźnie granicę północną, ponieważ do tej pory wiadomo, że Ropa była polską wsią, Łosie było łemkowską, Kąclowa była polska, Florynka była łemkowska. Linia jest jakby precyzyjna. Gorzej jest ze wschodem, Właśnie, tutaj z tą linią wschodnią Mhm. i też troszkę to inaczej wygląda po stronie południowej. Ci nasi Łemkowie południowi, cały czas mówię o Łemkach w pojęciu etnograficznym, czyli jako kultura ludowa na określonym terytorium, ponieważ ich dystans wobec kultury słowackiej, sąsiedniej, południowej, był mniejszy niż naszych Rusinów do polskiej kultury. No, wynikało to przede wszystkim też z tego, że Słowacy to byli głównie chłopi, też tam panowie to byli węgierscy, a tutaj ta linia klasowa, czyli że panowie polscy, taką ostrą tę linię wyznaczała, że te społeczności jakby tu się nie identyfikowały. Zubrzycki wyznaczył taką granicę w XIX wieku, ona w zasadzie aż do wysiedleń się nie zmieniła. Natomiast na południu tam rzeczywiście była spora asymilacja i ta linia, jakby popatrzeć na mapę, ona jest bardzo postrzępiona i są tak zwane chociażby wychodnare, gdzie ich język już i cechy kulturowe w zasadzie przyjęły cechy zachodniosłowiańskie, bo słowacka kultura, no tak opisywana chociażby język jako zachodniosłowiański. Ostatnio moja doktorantka miała półmetek i zapytana o język rusiński, mówiła, że standaryzuje się w różnych wersjach i 3 wersje są wschodniosłowiańskie, a jedna zachodniosłowiańska. A profesor językoznawca mówi, jest to niemożliwe, żeby jeden język miał 3 warianty, z których są różne, wschodniosłowiańskie, zachodniosłowiańskie. Tylko on nie wiedział tego, że ta zachodniosłowiańska to jest te osoby, które migrowały właśnie na południe, a oni migrując czuli się Rusinami, pozostali przy religii grecko-katolickiej, zostali przy cyrylicy, natomiast ich język mówiony już na cechy zachodniosłowiańskie, bo był słowacki. Bo im ta asymilacja tam przebiegała zdecydowanie bardziej mocno niż właśnie ze społecznością polską. Więc na poziomie etnograficznym to są, no właśnie, nie powiedziałam jeszcze o tej granicy wschodniej. Ona różnie jest wyznaczana, zależy jakie też kryterium weźmiemy pod uwagę. Mówi się o Osławie na północ, no i mówi się oczywiście o rzece Laborec na południe, bo mniej więcej właśnie na wschodzie. No i później etnograficznie się mówi, że na wschód są Bojkowie i jeszcze Huculi. To są znowu sztuczne dosyć klasyfikacje, tak jak wszystkie klasyfikacje przez naukowców tworzone, że one coś klasyfikują, co jest zdecydowanie bardziej dynamiczne i żywe i nie takie, że się da podzielić linią czy wyodrębnić. No ale tak musi też wyglądać. Sam język klasyfikuje, że coś określamy, więc tak to wygląda. Natomiast jeszcze nawiążę, jeżeli mówimy o grupie etnicznej, czyli już takiej, która konstruuje swoją świadomość, konstruuje się jako wspólnota etniczna, a więc właśnie z taką świadomością swojej historii, symboli. No tak, no jest to taki etap, jak etap narodowy, etap tworzenia właśnie takich konstruktów już przez inteligencję, to w zasadzie przy nazwie Łemkowie zostali tylko ci Łemkowie na po północnej stronie Karpat, ponieważ na południu nazwa Rusini, Rusnaty, ale Rusini przy tych etnicznych konstruktach jest przyjęta, więc tylko my wokół tej nazwy Łemkowie zbudowaliśmy swoją etniczność. I to już od XIX wieku. Rozumiem więc, że pomiędzy tymi różnymi społecznościami, jakie pani profesor właśnie wymieniła, to są jakieś relacje mimo wszystko, bo jednak te społeczności właśnie czują, że jest coś wspólnego między sobą, czy jest jakaś też forma współpracy, podtrzymywania na przykład walorów kulturowych, cech także po prostu obrzędowych, kulturowych w ogóle. Czy natomiast nie ma tej współpracy i na różnych obszarach właśnie geograficznych to Łemkowie, czy właśnie te społeczności nie czują, że mają wiele wspólnego, więc każda tak jakby jest dość oddzielona od pozostałych. Jak to wygląda?
Znaczy, te relacje właśnie. Znowu, relacje były i nadal są na poziomie bezpośrednim, naturalnym, ponieważ przed wysiedleniami, przed wojną, gdy żyliśmy na tych terytoriach i zaraz obok sąsiednie wsie były, ta granica też oczywiście Austria, bo ja mówię i w międzywojniu, ale i wcześniej, granicy nie było ostrej. W międzywojniu ona już tam została wyznaczona, ale te kontakty były kontakty handlowe, były kontakty religijne, ponieważ chodzili jedni do drugich na odpusty. To się utrwaliło. Na zakupy też, na poszczególne jarmarki, także jakieś takie inne związki kulturalne. To było naturalne, ponieważ to byli swoi ludzie i po jednej i po drugiej stronie granicy. Mówię o tych paralelnych na południe, bo już idąc dalej na wschód, tam gdzie jest Róż Podkarpacka, czyli obecnie w granicach Ukrainy, bo tutaj te granice polityczne, że społeczności nasze są rozdzielone pomiędzy kilka państw, to oczywiście wpływa, że one są jakoś tam izolowane, zwłaszcza wtedy, gdy ta granica była zdecydowanie bardziej nieprzekraczalna, można tak powiedzieć, bo to była granica państwowa z koniecznością paszportów i celnicami i tak dalej. Natomiast wtedy, kiedy na przykład część nas jest już w Unii Europejskiej, to znowu te granice stały się mniej jakby istotne. Natomiast jeżeli były tworzenie jakiejś takiej właśnie już wspólnoty ideowej, wspólnoty, no, mówiąc za Andersonem, wspólnoty wyobrażonej, że się tworzyło konstrukty narodowe, no to też to budowano razem, ponieważ już kiedy powstawały tak zwane republiki, kiedy rozpadły się Austro-Węgry, no to wtedy Rusini uwierzyli w hasła Woodrowa Wilsona o prawie narodów do samostanowienia i rzeczywiście chcieli samostanowić i zdecydowanie podstawowym postulatem było to, żebyśmy byli w jednym organizmie państwowym. Oczywiście nie było nawet postulatów niezależnego organizmu, ale żeby na przykład w obrębie Czechosłowacji. Czechosłowacja była taka najbardziej, to było wtedy takie państwo nowoczesne. Masaryk się liczył w Europie i nasi, znaczy też był dobrze nastawiony do Rusinów. I rzeczywiście powstał konstrukt taki, ponieważ powstała Podkarpacka Rus jako autonomiczna republika w Czechosłowacji, oprócz Słowacji, Moraw i Czech. Natomiast naszą północ niestety, ale nie objęła. Rząd polski, który się konstytuował jeszcze, jak republiki były, jeszcze nie był ukonstytuowany, bo granice Polski wyznaczone zostały ostatecznie w 1921 roku. Sprawa rusińska była na konferencji pokojowej w Paryżu, ponieważ ci nasi przodkowie, te elity, które już wtedy właśnie decydowały czy chciały decydować o swoim narodzie, no to one właśnie były z delegacją, która zresztą nawet nie była dobrze wysłuchana w Paryżu, w Saint-Germain, przedstawiając tę sprawę rusińską i to była sprawa zintegrowana w całym obszarze rusińskim. To nie było odrębnie. A teraz po 1989 no, tworzymy też jakieś formy, chociażby Kongres Rusinów, który pierwszy był 1992 roku i regularnie odbywa się co 2 lata w różnych krajach. On nas integruje. Wczoraj wróciłam z Biennale Łemkowskiej Rusińskiej Kultury, gdzie obejmuje właśnie te wszystkie społeczności. Przyjechali do nas i z Serbii nasi Rusini i zresztą w kongresie także są nasi Rusini ze Stanów Zjednoczonych i z Kanady. Więc jesteśmy rozproszoną społecznością, jesteśmy społecznością bezpaństwową, podzieloną między różne kraje, no ale współpracującą, współdziałającą. Znakomicie, dobrze. I teraz taka ciekawostka, bo nieraz też spotykam właśnie takie pytanie, no ile osób liczy polska społeczność łemkowska? Co to znaczy polska społeczność łemkowska? Może społeczność łemkowska w Polsce? Tak, w Polsce ile osób deklaruje się Łemkiem? O, może to trochę. Tak, deklaruje się w tej chwili już wiemy, natomiast oprócz deklaracji jest liczba taka, która jest szacunkowa. Natomiast rzeczywiście liczbę, jeżeli mamy się operować liczbami, możemy najwyżej podać, ile osób się deklaruje, bo już były przeprowadzone 3 spisy
takie, które uwzględniały w pytaniach pytanie o narodowość i o język domowy, więc to są dane. Ostatnio, prawda? Było. No, w 21 był trzeci, pierwszy był w 2001, ponieważ za komunizmu w ogóle mówiono, że Polska jest monoetniczna i nie ma mniejszości. 7 mniejszości było jako tako uznanych, chociaż to też było takie uznanie, ale Polska jest krajem bez mniejszości, więc to takie, jak to w komunizmie, bardzo podwójne. Natomiast no, po 89 już przyznano, że są mniejszości i Łemkowie uzyskali na powrót status mniejszości etnicznej, ponieważ w okresie komunizmu nie mieliśmy takiego statusu, byliśmy uznani za Ukraińców, jeżeli już w ogóle, bo Ukraińcy byli uznaną mniejszością, natomiast my nie. Po 89 tak i oczywiście te deklaracje, które są łemkowskie, inaczej przypuśćmy śląskie, które są, ale one nie są uznawane, natomiast nasze deklaracje są uznawane, no to nie wiem, czy mam podać ostatnią liczbę, czy mam podać, bo w 2001 roku około 5600 obywateli polskich podało się, znaczy określiło, że jest narodowości łemkowskiej. W 2011 10 700 chyba. Natomiast w 2021 13 tysięcy, znowu 13,5 tysiąca w przybliżeniu. Natomiast to jest pewien tylko procent szacunkowej liczby, ponieważ w okresie międzywojennym, bo wtedy były spisy prowadzone, spis 1931, to około 120 tysięcy obywateli deklarowało się jako obywateli z terytorium określonym jako Łemkoszczyzna, deklarowali swoją narodowość, bo taka była już rusińską, jako rusińska. No to wiadomo, że pokrywało się z łemkowską, ponieważ to był ten teren, no właśnie, który dobrze znamy, dokąd sięga i gdzie się zaczyna, bo nie mówiłam o tej zachodniej linii, ale ona jest oczywista, to jest Ruś Szlachtowska, 4 miejscowości właśnie w okolicach Szczawnicy. Ale wracając do liczb, i ze 120 tysięcy około 70% zostało wysiedlonych w 1946 na Ukrainę. W Polsce zostało, czyli wysiedlonych w ramach akcji Wisła. W ramach akcji Wisła było z Łemkowyny wysiedlonych około 35 tysięcy osób. Został bardzo niewielki procent rodzin mieszanych, albo tych, którzy mieli obywatelstwo łemkowskie, albo takich jak na przykład w Olchowcu, a to są niewielki procent, ale mówię jeszcze do tych 35 tysięcy, no warto byłoby doliczyć, bo to też jest jakaś liczba. Mówię o Olchowcu, gdzie zostali, ponieważ im rzymskokatolicki proboszcz wypisał metryki właśnie rzymskokatolickie, dzięki temu ich nie wysiedlono. W Komańczy część została, bo była potrzebna jako pracownicy kolejowi, ale to mówię, to są takie marginalne cyfry, ale z 35 tysięcy szacowano, kiedy już w ogóle zaczęto pisać o Łemkach, chociażby Marek Hołuszko pisał taki artykuł o mniejszościach i szacowano, że będzie około 50-60 tysięcy z tego 35, no bo był przyrost, patrząc na przyrost statystyczny ludności, no a się okazało, że 1/10 z tego się deklarowała, czyli można powiedzieć, że akcja Wisła zdziesiątkowała, czyli zostawiła w zasadzie niezasymilowaną, czy przy tej tożsamości łemkowskiej 1/10 społeczności. No ona troszkę wzrosła, bo z 5600 do 13 tysięcy w ciągu tych od 2001, czyli w ciągu 20 lat. Natomiast no, tragiczna jest sytuacja, bo można się deklarować jako Łemko, ale to też coś oznacza. Zwykle to oznaczało, że Łemko mówi po łemkowsku, że to jest jego język, że tę kulturę praktykuje, bo sama deklaracja bez czegokolwiek innego, no to ona może budować liczbę. Natomiast też zauważam, że właśnie liczba deklaracji wzrasta, a natomiast liczba używających języka nie wzrasta, czyli ci, którzy deklarowali, że używają języka, no to czyli język nam bardzo, a język jako podstawowy wyznacznik tożsamościowy w naszej sytuacji, oczywiście nie absolutny, nie jedyny, niekonieczny, ale taki bardzo ważny, ponieważ on kształtuje całą kulturę. Ja bym teraz poprosiła o określenie, czym była akcja Wisła, dlaczego taka nazwa i jakie były jej cele. Bo to jest, wiadomo, bardzo, bardzo ważne wydarzenie właśnie w historii Łemków. Jest to absolutnie kluczowym momentem w tej historii.
Właśnie, dlaczego taka nazwa i dlaczego w ogóle ta akcja jest Dlaczego nazwa nie powiem? Ktoś sobie taką nazwę wymyślił, jaką miał przyczynę, jak Murianka napisał w A Wisła dalej płynie. Czemu ciebie, rzeko Wisło, ktoś użył do nazwania najohydniejszej zbrodni, jaka była? No, nazwami to tak jak mówiłam, że ktoś sobie coś wymyśla i czasem nie wiadomo dlaczego komu się podoba taka nazwa. Trudno mi jest powiedzieć, decydenci przede wszystkim tu nie nazwa, oczywiście nazwa w tej chwili funkcjonuje już jako symbol, natomiast najistotniejszy był fakt wypędzenia ludności całościowego, totalnego z domów, z ich ojczyzny, z ich języka, z ich kultury, z ich świata po prostu najzwyczajniej w świecie. No, jeżeli miałabym zadziałać na jakąkolwiek wyobraźnię, jest to dotychczas dla, myślę, każdego Łemka niezwykle znaczy takie emocjonalnie przyjmowane są to fakty ciągle jakby żywe, dlatego że znowu posłużę się tytułem utworu Petra Murianki, A Wisła dalej płynie. Czyli konsekwencje tego to nie jest jednorazowa konsekwencja, to już konsekwencja na wieczność i najprawdopodobniej rzeczywiście doprowadzi do pełnej asymilacji. Jeszcze czwarte pokolenie ciągle jeszcze jakoś tam funkcjonuje w bardzo określony sposób, w bardzo skarłowaciałej formie, bo to takie właśnie asymilacyjne procesy, które no, były tu przewidziane. Akcja Wisła to jest najzwyczajniej w świecie zamierzona asymilacja społeczności. Ona oczywiście objęła nie tylko samych Łemków, bo objęła również Ukraińców w Polsce. Natomiast no, dla Łemków jest o tyle tragiczna, że społeczność ukraińska funkcjonuje. Na Ukrainie funkcjonuje w różnych regionach. No, to był margines, można tak powiedzieć, społeczności, mniejszość tutaj w Polsce. Dla każdego wypędzenie z domu jest tragiczne. To mówię nie w wymiarze personalnym, bo dla każdego jest to ogromna tragedia, czy on jest 1/100 milionową danego narodu, czy on jest w całym narodzie wypędzony, znaczy stanowi cząstkę całego wypędzonego narodu. W naszym przypadku było to wypędzenie totalne całego narodu, a więc jakby kres, można tak powiedzieć, łemkowskości, jaka była zakorzeniona, zadomowiona, miała swój mikrokosmos, miała swoje wartości. To wszystko było ściśle związane z przestrzenią, z ziemią, z krajobrazem, z górami, ze wszystkim. Zmienić to i to tak drastycznie na nizinę jest tak fatalne, jest tak krzywdzące przekonanie, że Łemkowie zyskali na tym, ponieważ zostali przesiedleni na bogatsze ziemie. Co to znaczy bogatsze? W stosunku do ogromnego bogactwa, jakie tutaj się kryje, bo największe bogactwo jest w tym związku człowieka z ziemią, z przestrzenią. I ja wiem, że są migranci, którzy świadomie wybierają migrację po to, żeby gdzieś w bogatszym, przypuśćmy, kraju, czy gdziekolwiek żyć dostatniej materialnie. Natomiast to jest migracja przymusowa, jednostkowa. Natomiast są takie osoby, które nigdy nie będą migrować, bo dla nich największym skarbem jest to, gdzie żyją i to jest ich miejsce. Ja tak to czuję na przykład, bo ja czuję, że to jest to miejsce i nigdy bym nie migrowała i myślę, że 90, a może ponad 90% wypędzonych osób tak to czuło, bo dla nich cały świat był tutaj. Oni w dawnym powiedzeniu, tak jak moja mama powtarzała, w świat zagrybów, najdalej ruszali się gdzieś tam kilkanaście kilometrów i naraz ich wywieziono i dla nich tamta ziemia nie była dobrą ziemią, nie była bogatą ziemią, ponieważ z pięknych, może się komu nie podobać, ale to były ich chaty, takie jak budowali, nie były takie biedne czy ubogie, jak się mówi, bo wystarczy pójść do skansenów, popatrzeć na dom z Królowej Ruskiej czy gdzieś. To były dobrze, funkcjonalnie urządzone domy, które zabezpieczały życie, zabezpieczały ciepło, domy drewniane, a ich wygoniono do obszarpanych, bez okien, bez drzwi, zabrukowanych domów, zrabowanych już wtedy, bo to był 47 rok, więc to było wszystko wyszabrowane, bez okien, bez drzwi, bez podłóg, bez niczego i ktoś mówi, że dobrobyt zyskali. To jest po prostu niezwykła krzywda. A było pytanie o przyczynę? Właśnie. Przyczyna no była taka, jaka była przyczyna? Ponieważ przyczyna była ideologiczna, polityczna była przyczyna. Czyli
jak to dobrze ktoś ujął w zdaniu, integracji państwa narodowego. Państwo narodowe, jakim miała być Polska po roku 1945, bo takie było założenie, takie były deklaracje, zakładała, że nie będzie mniejszości w nim i tak zresztą cały czas deklarowano. Więc najpierw, no ja ze studentami mam takie zajęcia, gdzie pokazuję przyczyny, że Polska z wieloetnicznej, ponieważ w Polsce międzywojennej 1/3 obywateli to była społeczność niepolskiej narodowości, z wieloetnicznej przekształciła się w monoetniczną. Więc najpierw przesunięcie granic. Bardzo duża część ludności ruskiej została po granicy wschodniej, bo się ona przesunęła, więc jakby nie mieszkała już w Polsce, a ludność niemiecka, jaka weszła w obszar Rzeczpospolitej, została wypędzona najzwyczajniej w świecie. I ja nie będę tego osądzać. Była wojna, były napięcia polityczne, ale w zasadzie nikogo z się ziemi nie powinno wypędzać, bo to tak nie jest. No potem były właśnie te przymusowe przesiedlenia, jak nasze w 1945-1947, bo sobie wyobrażano, że będzie coś takiego jak repatriacja. Ironia losu, bo dla nas jaką mogła być repatriacja na Ukrainę ze swojej ojczyzny? Zresztą sądzę, że tych, których się nazywa repatriantami, którzy mieszkali właśnie po wschodniej granicy, no i to też nie była repatriacja, bo ich ziemia, ich ojczyzna była tam. Więc ideologiczne granice wcale się nie są tymi granicami, które ludzie w sobie mają, że to jest ziemia, na której mieszkam. A trzecia to właśnie była asymilacja poprzez przesiedlenie. Przecież to była celowo zaplanowana asymilacja, bo nie było innej przyczyny. Oczywiście idiotyczna, sztucznie podana przyczyna, że były bandy UPA, tak określano, kiedy to już w ogóle była jakaś resztka, jakieś zupełne niedobitki, które jeżeli nawet działały, to działały gdzieś tam bardziej na wschód. Tu rzeczywiście, żeby w czasie II wojny światowej pojawiały się jakieś formacje, które określano jako bandy, ale tu miejscowi ludzie mówią, że to byli rabusie, przypuśćmy, sąsiednich wsi, którzy się organizowali jakoś tam i napadali w nocy, przychodzili pod takim hasłem, więc to nic wspólnego nie miało z ukraińską powstańczą armią, a nawet jeżeli bo gdzieś odnotowano w Czertyżnym czy w Łabowie, że pojawiała się, to ich ludność tutaj na pewno nie wspierała, ponieważ nasza ludność w 98% nie identyfikowała się, a może nawet w 100% z ideą ukraińską. To były jakieś jednostki, które tutaj działały z Ukrainy. Łemkowie nigdy się nie Czyli identyfikowali. kolaboracja z UPA to jest... A to jest zupełny wymysł, Tak. zupełny wymysł, bo jak mówię, nie było żadnej przyczyny. A mało tego, no przecież już UPA wtedy prawie, że wcale nie funkcjonowała, a kiedy Ruś Szlachtowską wysiedlano w 1952 roku, no to o czym mowa? To tylko wysiedlono potem, to w ogóle są jakieś absurdy. Zdecydowanie integracja państwa monoetnicznego, narodowego, żeby nie było narodowości, no a jeszcze dalej idąc, to po co ich rozpraszano, jeżeli by nie miano asymilować, jeżeli to tylko po to wysiedzieć, żeby kogoś tu nie wspierali, to rozsiedlano po 2-3 rodziny w poszczególnych wsiach. Czyli założenia asymilacji, które były wypracowane chociażby na gruncie amerykańskim, bo były takie właśnie rozproszenie, przesiedlenie, żeby wspólnotę rozbić, klasycznie tu zastosowano. Więc mówienie o jakichś innych przyczynach to jest cały czas ideologia. Bardzo ciekawe. Dobrze, a można powiedzieć, że zacznijmy właśnie od 1947 roku, po akcji Wisła. To można powiedzieć, że taka asymilacja, proces asymilacyjny nigdy nie skończył się do dzisiaj. Czy można powiedzieć, że sytuacja się zmieniła w 1989 roku? Jak ta asymilacja przebiega? Czy jeszcze dzisiaj można powiedzieć, że jest jakiś proces asymilacyjny w trakcie? No zdecydowanie tak, ponieważ asymilacja, tak jak ją pojmujemy, jest procesem socjologicznym. W przypadku Łemków na pewno możemy mówić o 2 modelach asymilacyjnych, socjologiczna i ideologiczna, ale ideologiczna to idzie w kierunku narodu ukraińskiego. To jest taka, że ideologia, bo my jesteśmy Ukraińcy. Natomiast asymilacja socjologiczna polega na tym, że członkowie grup mniejszościowych
takich grup, na bazie kultury, jakich nie można awansować w danej strukturze społecznej, asymilują się do struktury dominującej. Po prostu tak jak się wiele kultur lokalnych czy wyróżnionych asymiluje z kulturą masową, ogólną, większą, taką jaka jest modna, no jaka daje awans społeczny, więc asymilacja na pewno nie ustaje. Uważam, że w tej chwili ona jest jeszcze może bardziej intensywna, ponieważ przebiega na różnych poziomach, chociaż rzeczywiście trzeba przyznać, że po 1989 nastąpiły jakieś zmiany, ale asymilacja totalnie idzie, ta socjologiczna i no jak mówię, słyszę od osób, może ktoś się bawić w wojny grecko-katolicko-prawosławne, być dinozaurem. Ja nie chcę być dinozaurem, ja chcę być tak jak wszyscy, ja chcę używać języka większościowego, no bo to jestem przekonana, że jeżeli dany język nie jest językiem awansu społecznego, to on się zasymiluje, ponieważ chyba, że zostaje, tak właśnie jak w społecznościach ruskich zostawał, gdy Rzeczpospolitej kulturą dominującą była kultura polska, no to nie asymilowali się chłopi. Chłopi zostawali Ruscy, ponieważ chłop jest na swoim jest i on nie potrzebuje się asymilować. Łemkowie, gdyby tutaj zostali, tak, żeby się tak nie asymilowali. Oni by byli na swoim. Pojęcie bycia na swoim, takie jak ma chłop, a kultura chłopska jest mi bardzo bliska, bo ją mocno czuję i z niej się wywodzę. Wiem, jak myśli gospodarz na swoim. On nie jest zależny i zresztą to przepięknie Sokrat Janowicz napisał, ojczystość, że nie tylko taka ojczyzna ideologiczna, jak przypuśćmy była u Norwida, bo on właśnie tu polemizuje z Norwidem, tylko ojczyzna jest idę swoim polem. I przede mną i na tym polu wszystko jest. Ja nie muszę kogoś tam prosić. Więc wtedy się tylko nie asymilują, czy jeżeli jest taka nierówność, jeżeli właśnie jest język danej kultury nie jest językiem awansu społecznego, czyli jest takim językiem, jak mi kiedyś o Łemkowskim powiedziano, że z Łemkowskim to tylko do stajni, bo takie zdanie usłyszałam podczas wywiadów. Tak myśli duża część społeczności właśnie tych podległych, podporządkowanych, zepchniętych na margines, że jest gorszy, bo takie właśnie były struktury myślowe właśnie społeczeństwa, które się identyfikują monoetnicznie, marginalizują to, co nie jest dominujące i wtedy te społeczności z takich kultur nie cenią w większości. Może cenią ci właśnie, którzy nie chcą awansować, nie potrzebują awansować, ich świat jest dla nich wystarczający. Ale ci, którzy chcą awansować, oni zawsze awansują na prawach tego silniejszego, bo ten silniejszy wyznacza reguły. Stąd następuje asymilacja. A czy czuć natomiast taki zamiar asymilacyjny ze strony natomiast państwa polskiego? W sensie, że Łemko czuje, że coś dzieje się, coś jest robione po to, żeby asymilować zresztą w końcu Łemku właśnie. Nie wiem, czy mówimy współcześnie, czy mówimy wcześniej, czy mówimy obecnie. Tak, współcześnie. Ja myślę, że taka pewna przewrotność, jaka się dokonuje, nie tylko w Polsce, bo tu oczywiście skupiamy się na Polsce i te procesy w Polsce są dużo bardziej widoczne, bo Polska jest skolonizowanym kolonizatorem, jak to było napisane, może nie tak dosłownie, ale rzeczywiście to hasło, ponieważ Polska ma za sobą takie myślenie też mniejszościowe, że to gnębili nas inni, że my musimy się trzymać. A jeszcze ostatnia jakby formacja, która była jeszcze w Polakach, wypracowała coś takiego, że my musimy tej polskości bronić i tak dalej. I to w głowach jest bardziej. To jest nawet nie programy, ponieważ modne są teraz programy wielokulturowości, modne są teraz programy, żeby te kultury małe jakoś pielęgnować, ale to podświadomie cały czas się dokonuje, ponieważ chociażby w języku, wielu rzeczy, mogłabym podać mnóstwo przykładów, dlatego że ja się tym zajmuję. Ja bardzo mocno w tej chwili się skupiam na dekonstruowaniu języka urzędowego, języka kulturowego, języka no właśnie takiego polonocentrycznego, który nieświadomie zupełnie, ale jakby utrzymuje te inne kultury jako gorsze, jako takie, które powinny się jakoś integrować. Wielokrotnie słyszałam takie pytanie, jak to ty się nie czujesz Polką? No jak to? No nie czuję się Polką.
No jak to możesz się nie czuć Polką, skoro w Polsce mieszkasz? No tak, jestem obywatelką tego kraju, zresztą bardzo lojalną i bardzo zresztą dużo, myślę, robiącą dla tej kultury, ale Polką się nie czuję, ponieważ no, czuję się Łemkinią. Więc te sposoby myślenia, albo na przykład takie mówienie, a on się przyznaje, on się otwarcie przyznaje, że jest Łemkiem. Przyznawać się można do czegoś złego. W takich niuansach językowych mieści się. Kolejna rzecz, to już mówię, 2 lata chyba na to czasu mi zajęło, ja byłam jeszcze w Komisji Wspólnej Rządu i Mniejszości, żebym właśnie z językiem urzędowym, tam było takie sformułowanie, nauczanie historii i kultury, geografii kraju pochodzenia mniejszości. Ja mówię, jakiego kraju pochodzenia? Przecież większość z nas w tym kraju mieszka zawsze. My nie mamy innego kraju. To jest tu nasza ziemia. Ten kraj oczywiście granicami politycznymi obejmował różne społeczności, różne ziemie, różne kultury, ale my nie jesteśmy z innego kraju, a takie mówienie od razu powoduje społeczną reakcję. Jak ci się tu u nas nie podoba, to się wynoś do swojego kraju. No za przeproszeniem, do jakiego kraju? Przecież to jest nasz kraj, tylko no, podręcznika ostatnio też pokazywano. Inni u nas, w podręczniku szkolnym. To znaczy my jesteśmy u kogoś, my jesteśmy gośćmi, my jesteśmy, znaczy to takie niby przyjazne dla szkoły, ale już w głowach ucznia się uczy, że oni są u nas, jacyś tam inni są u nas. No nie, my jesteśmy u siebie. Ale to nie jest asymilacja, można tak powiedzieć, programowa, to jest asymilacja dziejąca się w strukturach mentalnych, które są tak zakorzenione, że to trzeba od szkoły. Nauczyciele są wielu rzeczy nieświadomych, ponieważ posługujemy się pewnymi rzeczami. Zresztą to jest tak, że kultury centrowe, czyli właśnie takie, które są dominujące w danym kraju, one uniwersalizują swoje wartości kulturowe, uważają, że to są normalne wartości, takie, które normalne, a tylko a inne, jeżeli one są różne, to są inne. I trzeba na przykład dodawać, kiedyś taki referat otrzymałam, pamiętniki księży, nie pamiętniki, testamenty chyba księży w diecezji lwowskiej. Tam nie było w ogóle nic powiedziane, jakich księży. Pytałam studentów, o jakich księży chodziło. No wiadomo, że o rzymskokatolicki, bo ksiądz bez dodatku to jest rzymskokatolicki. Każdy inny już musi mieć grekocko-katolicki i prawosławny. A hasło ogólne ksiądz mieści się do tak zwanego normalnego księdza. A normalny ksiądz dla tego społeczeństwa to jest rzymskokatolicki. Dla niego bez dodatku już jest jedno hasło. Więc mówię w takich formach językowych, że to nasze to jest już bez przymiotnika, bo to wiadomo, że to jest to, co jest normalne. A wszystko inne musi mieć już dookreślenie. To w tym się mieści właśnie formy asymilacyjne. No i właśnie w tym, że przy później języka mniejszościowego, gdy w szkole chcemy, żeby się dziecko uczyło, my musimy deklarować, i rodzice muszą deklarować i to wielokrotnie podpisywać. Nie tak, że na przykład jak języka ojczystego się uczy większość, że się uczą jego wszyscy. Natomiast mniejszościowego to na deklaracjach, więc to też są takie formy, które na pewno służą asymilacji, chociaż oczywiście nie zamierzone jako program. Mhm. A tutaj właśnie miałabym pytanie dotyczące właśnie języka łękowskiego, który oczywiście doznaje swoją ewolucję w czasie. Czy można odróżnić rozwój języka od objaw asymilacji, jeżeli chodzi o strukturę języka, słownictwo? Co to znaczy rozwija, a co to znaczy asymilowanie? Tak. Zwłaszcza neologizmy. Mhm. Tak, to jest bardzo Neologizmy trudna grań. Trzeba bardzo głęboko być w języku, żeby rzeczywiście czuć, co jest jakby takie kompatybilne, czy takie związane z procesem podobnie na przykład, bo oczywiście musimy rozszerzać, wzbogacać, używać nowego słownictwa, chociażby pisze artykuły naukowe, no to po łemkowsku, no to wiadomo, że tego nie robiono dawno. No mnóstwo, język się zmienia, bo się zmienia rzeczywistość. To jakby jest jasne. I są pewne rzeczy, które istotnie, to jest dobre pytanie w takim znaczeniu, że trzeba naprawdę głęboko czuć język i tu na przykład jestem przekonana, chociaż u Murianki wielokrotnie też spotykam takich, jak i u mnie,
mnie polonizmy, ale my się umiemy z tych polonizmów poprawić, bo my je czujemy. Bo wielokrotnie ja jestem najszczęśliwsza, jak mnie student poprawi na przykład, że coś zrobiłam, no bo to już świadczy o tym, że go tak dobrze nauczyłam, że on jest w stanie mnie, bo również mi się zdarza polonizm. Natomiast świadomość tego mamy. A to jest tak, że jeżeli na pewno w sytuacji, gdy zastępujemy słowa, które były i które są i które mogą funkcjonować nowymi, no to już jest na pewno polonizacja. Natomiast przy tworzeniu jakichś nowych, których nie było, no to trzeba jakoś patrzeć, na ile to jest zgodne. Zwykle ja chociażby jak robiłam słownik i były różne formy, to patrzyłam, która jest jednak bliska strukturze wschodniosłowiańskiej, ale czasem też się na tym przejechałam, muszę powiedzieć, bo nie jestem zgodna z pewną ideą, która panuje obecnie wśród młodzieży aktywnej językowo obecnie i odpowiedzialnej za język, że trzeba wszystko bardzo mocno znormalizować, żeby ten język był taki bardzo uporządkowany. Nie, język znormalizowany jest językiem sztucznym, ponieważ język żyje, język ma różne formy i niekoniecznie, jak się okazuje, na przykład wszystkie wschodniosłowiańskie, bo ja powyrzucałam na przykład kisto na kisto zamieniłam, żeby tak było jak w innych. Potem okazało, że to nie, że ludzie mówią kista i że to jest bardzo stara forma, która już dawno przyjęta. Dziurę zmieniłam na dirę, bo wiadomo, że ta dziura jest polonizmem, ale ktoś mówi, że przecież to ten polonizm stary, który już był bardzo dawno i ludzie tak mówią i pewnych rzeczy nie trzeba tylko dlatego wyrzucać, żeby ta struktura była idealna, bo ona się stworzy sztuczna. Więc generalnie rzeczywiście trzeba mieć duże wyczucie językowe. A jak myślę sprawa, jeżeli chodzi o język łemkowski mówiony przez Łemków, którzy zostali deportowani właśnie w wyniku akcji Wisły na Dolnym Śląsku i tutaj, gdzie my teraz jesteśmy właśnie. Czy w Polsce utworzyły się różne, tak jakby prawie że dialekty, różne formy regionalne i czy są jakieś próby tak jakby unifikowania tych zjawisk, czy właśnie na przykład w słowniku pani profesor, czy... Jeżeli mówimy o takich formach zróżnicowanych regionalnie, to one były naturalnie zróżnicowane tutaj na Łemkowynie. Ponieważ do chwili obecnej jeszcze jesteśmy w stanie wszyscy wyczuć, że ktoś jest na przykład z okolica Wierchony, Łosia. Zachodnia Łemkowyń, taki region, gdzie mówi choditi, robiti, pit. Dawno już to było opisane. Spotykam ludzi, oho, jesteś stamtąd, bo to jeszcze w bezpośrednim przekazie językowym, jaki na szczęście jeszcze do końca u nas nie ustał, chociaż coraz gorszej kondycji jest, że rodzinny jest przekaz, no to te cechy fonetyczne się przekazuje. Tak sama końcówka oft, gdzieś w okolicach Grabu, Zyndranowej. To regionalnie wiemy, gdzie co było, zostało zróżnicowane. Ludzie wysiedleni, przemieszani, oczywiście troszkę tracili te cechy. W różny sposób właśnie samo wysiedlenie unifikowało. Potem poprzez uczenie, kształcenie to był jakby kolejny etap, ponieważ ja na przykład, moi rodzice pochodzili z okolic Krynicy, Czyrna, Mochnaczka i tam były inne pewne i leksykalne cechy fonetyczne, chociaż fonetyki dużo odziedziczyłam, na przykład tutaj na Środkowej Łemkowynie jest dużo pełniejsza, ładniejsza fonetyka, bym tak powiedziała. I ja się staram na przykład przyjmować te normy, które są tutaj, ponieważ one dla, można tak powiedzieć, standardu jakiegoś łemkowskiego są bardziej znaczące. Więc to zróżnicowanie jakby dawne znamy. Natomiast obecnie, żeby tak powiedzieć, że tam gdzieś się wytworzył jakiś dialekt legnicki, czy jakiś inny, nie. Takich rzeczy nie ma. To bardziej jest to, że na ziemiach wysiedlenia niestety, ale jest bardziej ten język spolonizowany, jest dużo gorszej jakości, chociaż słowo dużo w tej chwili bym wyrzuciła, bo takie miałam przekonanie i nawet artykuły na ten temat mam chyba ze 2-3 porównuję, bo zajmuję się teraz porównaniem stanu języka właśnie na Czurzynie, bo u nas to pojęcie na Czurzynie, czyli na obczyźnie, cały czas je pielęgnujemy, żeby te ziemie jednak ciągle pozostały dla nas obczyzną, bo inaczej, to chociaż mówię, to też jest pewnie już proces, który gdzieś tam będzie miał swój finał, że już
to znaczenie cudzością tych ziem się gdzieś tam skończy, bo tam spora część mieszka osób, ale myślę, że to już będą osoby, które będą zasymilowane, jeżeli ten termin przestanie funkcjonować. I to jest rzeczywiście język taki z jestem, byłem, chodyłem, gdzie no, czuje się tę polskość w strukturach bardzo mocno. Tutaj wydaje mi się, i nawet nie tylko wydaje, ale ma to swoje podstawy i język jest w lepszej kondycji, co jest jakby też naturalne, ponieważ i otoczenie temu sprzyja bardziej, bo ten język się lepiej ma w przestrzeni, ale też tutaj powracały osoby najbardziej, można tak powiedzieć, zdeterminowane, czy jakby ukształtowane. Takie osoby mniej jakby przywiązane do tych gór zostawały tam. Natomiast tu też wróciła, można tak powiedzieć, ta część społeczności, która była najbardziej zaangażowana. Wobec tego i może ten język jest, tutaj zresztą jest więcej szkół, gdzie się uczy języka. No ale przez szkołę, to tak jak każdą szkołę, też ten język się unifikuje, bo jakieś tam formy wdrażamy. Chociaż, jak mówię, ja na przykład mam i o to też dbam, ale wiem, bo szkoła jest taką instytucją, że jednak normalizuje, że jak ja studentom mówię, że po łemkowsku można tak, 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 a oni mnie zawsze pytają, jak ma być. Więc oni chcą jedną formę, a ja ich chcę nauczyć, że jest wiele form, które są łemkowskie i one są wszystkie jakby wartościowe i one należą do tego żywego języka, ale ktoś chce znać formę poprawną, więc dlatego mówię o tej unifikacji. Nurtuje mnie takie pytanie, bo wiadomo, że każdy język jest nośnikiem równocześnie walorów danej społeczności. I zastanawiam się, czy pewne cechy języka łemkowskiego właśnie są akurat szczególnymi nośnikami łemkowskiego światopoglądu, czy niektóre wyrazy, niektóre cechy tego języka odkrywają przed nami tak jakby pewne walory łemkowskie, których nie możemy znaleźć na przykład w języku polskim. Dajmy tutaj oczywiście robimy takie porównanie z językiem polskim, bo to jest najbliższy język. Co czuć w tym języku łemkowskim, który jest tak głęboko łemkowski? Znaczy, no wiadomo, że językowy obraz świata jest cała struktura w języku umieszczona kulturowa, to także to pytanie jest tak oczywiste, natomiast co by... Pewne walory właśnie odsłania. No odsłania, no mogłabym powiedzieć, że jako język nie instytucji, bo ja w tej chwili jakby mocno dzielę, ten łemkowski tu nie jest jedynym językiem, znowu język funkcjonalny, język wychodzący bezpośrednio z ziemi i język społeczności, które nie abstrahowały tak, a bardziej funkcjonalnie działały. Jest to język, który na przykład, to już opisał Fromm, ja na to zawsze się powołuję właśnie na Fromma, bo on już napisał o tym, że jest język na być albo mieć. Język na być ma więcej czasowników, bo czasowniki mówią o tym, co robimy, jak się czujemy i tak dalej. I to jest język funkcjonalny, język żywy. Natomiast język wysoko rozwiniętych cywilizacji, język instytucji jest językiem rzeczownikowym. Czasowniki zostały zastępowane rzeczownikami i język polski ma zdecydowanie większość struktur rzeczownikowych i też uogólnień takich, które właśnie wynikają z a więc na przykład są rodzice, a u nas raczej mama, nianio, brat, sestra. Mniej uogólnień nie ma, jak mnie studenci pytają, idę robić zakupy, nie ma zakupy, idę kupowaty. I wiele takich rzeczy, gdzie są właśnie jeszcze te żywe formy, czyli czasownikowe, a nie daje się, no mówię po fromowsku mówiąc na to, że mam problem. Panie doktorze, mam problem. Panie doktorze, jestem zatroskana, boli mnie to czy to. Tak dawniej by mówiono, a teraz mam problem, mam fakultet. Znaczy, powtarzam to za Frommem, ale widzę to też w języku i widzę, jak się wyraża świat. Świat się wyraża bardziej przez funkcję, przez to, co się robi, jak się myśli, jak się czuje, a nie to, co jest jakby materią, co jest substancją, co jest rzeczownikiem. Więc to są inne struktury, inne te sposoby działania w pewnym sensie. Ale to generalnie jest pomiędzy, nie tylko są to granice, że jest to kultura łemkowska, tylko to jest kultura ludowa, można by tak było bardziej powiedzieć, taka, która idzie bezpośrednio ze świata, od ziemi. Natomiast my mamy jeszcze też tą całą leksykę związaną z naszą wyobraźnią opartą na tym, że tu funkcjonowało wschodnie chrześcijaństwo. Wiadomo, że nasze kultury mają bazę chrześcijańską w wielu wyobrażeniach,
wydarzeniach i wschodnie chrześcijaństwo od zachodniego się różni dużo bardziej rozbudowaną taką i wizualnością, i słyszalnością, można tak powiedzieć, w muzycznych różnych aspektach, ponieważ społeczność jest takie przekonanie, że Łemkowie są społecznością bardzo prostą, prymitywną. Jakby nie, to była społeczność bardzo rozwinięta ze względu na to, że obcowali z niezwykłymi utworami sztuki, chociażby właśnie idąc do cerkwi, muzyka cerkiewna, ikony, to wszystko to było coś, co to rzeczywiście rozwijało też wyobraźnię. I właśnie a propos tego rozwoju kultury, czytając poezję łemkowską, nieraz spotkałam właśnie pojęcie rozdarcia de facto. To rozdarcie poety, lirycznego wynika z bycia Łemkiem i Polakiem równocześnie. Z czego to rozdarcie wynika i czy to rozdarcie jest obecne, zauważalne także w najmłodszych generacjach? Nie wiem, jak to wygląda, bo pani profesor jest na co dzień w kontakcie właśnie z... No jestem w dodatku jeszcze osobą opisującą to rozdarcie, ponieważ na nie zwróciłam uwagę już w stoi. To rozdarcie jest cechą głównie współczesnej literatury, znaczy powyświetleńczej, o której mówię, bo pewnie gdybym wnikała dalej, może by ono było też widoczne, natomiast obecnie ja jego przyczynę widzę jednak w konsekwencji akcji Wisła, czyli tego, że się chciałoby, żeby ten świat był. Zwłaszcza Murianka jest tu takim poetą najbardziej rozdartym, można powiedzieć, rozdartym w sensie piszącym o tym w symbolach chociażby tego krzyża, który też jest właśnie rozdarty na 7 stron świata. Oczywiście wizualnie, przez to, że on jest bardziej złożony z wielu ramion, więc to rozdarcie, ale wewnętrznie właśnie chodzi o tę sytuację, że konfrontuje się, widzi się świat, który gdzieś tam był przekazywany w mitach, bo to jest to pokolenie, o którym właśnie dokładnie tak pisze, że zaczął się tam ból, jego dominantą stał się ból, wynikający z niezgody na to, co się dokonało, bo był wcześniej nurt tęsknoty za utraconym, czyli coś takiego, taka nostalgia, która właśnie wynikała z osób, które pamiętały dzieciństwo, ale się jeszcze nie skonfrontowały. Znaczy dla nich Łemkowyna została mitem i ciągle jakby jest dla niej tęsknią. Natomiast to pokolenie, o którym mówimy, właśnie jako autorzy tej poezji rozdarcia, oni wrócili na tę Łemkowynę, oni ją mieli przekazaną jako tę krainę wyidealizowaną, jako tę krainę, która właśnie istniała, i wrócili z całym przekonaniem, że oni tu mają wrócić, i na każdym kroku zastają, tak ugrabana, cerkiew rozdarta wystrzałem gątów, bo ona się wali, bo te gąty strzelają, bo one już zapadają się i spotyka się jak ta kultura. Zresztą cały czas, jeżeli mówimy, było pytanie o asymilację, powiedziałam, że nie ma zamierzonej. Jest taka asymilacja, na przykład, że jak już jakaś kapliczka łemkowska się wali, to się ją zastępuje już jednoramiennym krzyżem, już się znaki polskie wprowadza. Idzie to na takich jakby właśnie poziomach działań, ażeby zacierać pewne ślady. Młodzież, czyli kolejne pokolenie, bo ja już mówię o kolejnym pokoleniu, przekazywali mi, że jak szli, i ja to doskonale rozumiem, jak szli Łemkowyną, wędrowali, to dla nich łatwiej było przeżyć puste miejsce po wsi, która tam kiedyś była, bo ta wieś jeszcze mogła być w wyobraźni odtworzona, niż te miejsca, które są tak zabudowywane innymi znakami i są te zacierane. I to jest to rozdarcie widzenia świata, który chciałoby się wszystko, żeby on w jakiś sposób przetrwał, zaistniał, natomiast się cały czas widzi, że on zanika. To jest to napięcie, to jest ta tragedia po prostu, dramat. A propos tych obszarów dziś pustych, gdzie wiadomo było, że było życie, były miasta całe, Raczej, bo ale też liczebne. Zastanawiam się, dlaczego tam nie odbudowano domów. Czy to jest forma szacunku dzisiejszych Łemków względnie przeszłości? Czy to jest demonstracja tego, że Łemkowie na przykład chcą pokazać, ile zostało zniszczone, jakie zniszczenia zostały poczynione, żeby lepiej pamiętać o wydarzeniach historycznych,
Czy są jakieś inne przyczyny, dla których właśnie nie buduje się już tam, gdzie kiedyś były te wsie właśnie, które zniknęły z mapy? Jest to dla mnie pytanie, które powoduje ogromną przykrość wewnętrznie. Przykrość taką, jakiej doświadczam. Bo pierwsze, znaczy chciałam powiedzieć, jak to wygląda, natomiast od razu emocje gdzieś zadziałały w tę stronę. A kto ma odbudowywać? Kto? Jeżeli ludzi zniszczono, no to słyszałam takie opowieści, dlaczego ci Łemkowie nie dbają o te swoje cmentarze? No przepraszam, wyrzuca się ludzi, osiedla się innymi, się mówi, ci ludzie wyrzuceni, których już nie ma, mają dbać o coś, co jest ich dziedzictwem, bo ci, którzy następnie przyszli, nie uważają tego za dziedzictwo. No kto ma o to dbać? A propos budowania, wsie, których nie ma, większość z tych wsi, na przykład osób wysiedlonych na Ukrainę, nie mają żadnej możliwości powrotu. Ci, którzy gdzieś tam zostali rozproszeni, też bardzo często nie mają możliwości powrotu, bo mówi się, a Łemkowie tak, była taka fala zdeterminowanych, do której na przykład mój ojciec należał, bo absolutnie nie miał możliwości tu kupienia czegokolwiek. Powiedział, przyjadę pod gołe niebo z rodziną, z moimi dziećmi, ale tu będę. To były osoby, no można tak powiedzieć, szalone, zdeterminowane do tego stopnia, że już nie patrzyły na nic. Natomiast każdy rozsądny, byli tacy, którzy przyjeżdżali, nie mogli znaleźć pracy, nie mogli znaleźć, musieli tam wrócić. Znam też sporo takich przypadków. A jeżeli chodzi o zabudowywanie, niestety zabudowywują się te przestrzenie, zabudowują przez osoby, które przychodzą z miasta i które są profanami. Profanami, dlatego że coraz częściej niestety każda kultura tak wygląda, że jakiś procent społeczeństwa jest czujący, wrażliwy, mający, a reszta to są osoby no, należące do tak zwanej kultury masowej, która patrzy na trendy, na mody, na to, żeby posiadać, mieć pewne rzeczy i widzę bardzo często właśnie w tych przybysach mnóstwo. To, co było puste, jest pozabudowywane w tej chwili. Niestety może z perspektywy innej to wygląda, że jest puste. Z mojej perspektywy wygląda, że już się wszędzie buduje, że te puste pola, które tu były na przykład i które no może były smutne, ale one zachowywały pamięć. Wykupił deweloper, posprzedawał na takie działki, jakie są w miastach. Ta przestrzeń się zmienia, fatalnie się zmienia. Ludzie budują dworki na cmentarzu Wrobka, prawie że na cmentarzu, kto sobie wybudował taki dom z takimi zabezpieczeniami, wszystkim krzycząco o pomstę do nieba. Ja patrzę, jak ta ziemia jest zrujnowana właśnie takim, jak Nowosielski by powiedział, filisterstwem. To jest filisterstwo tego typu, że właśnie oczywiście dorobią się jakichś pieniędzy i osoby muszą worek wybudować z kolumnami w takim krajobrazie, w takiej przestrzeni. I to jest zniszczenie ogólnokulturowe, nie tylko kultury łemkowskiej. Więc można widzieć, że to jest puste, a ja mówię, że to nie jest puste, a to się zabudowuje, ale się zabudowuje nie w tę stronę, w którą powinno. Czyli rozumiem, że z jednej strony Łemkowie, którzy wracają, starają się wracać tam, gdzie stał kiedyś dom rodzinny. Starają się, ale gdzie? Ale gdzie? Moi rodzice nie mogli wrócić tam, gdzie jest ich dom, ponieważ był zakaz meldowania Łemków i Cyganów w województwie krakowskim, więc zupełnie gdzie indziej szukali w górach możliwości, ale nie tam. Gdzie dom mojej mamy stał, wiem to, znam to miejsce, kamień przyniosłam pod ten dom. Gdzie stał dom, gdzie prawdopodobnie bym mieszkała, gdybym nie była wysiedlona w montażce, też, który to był ich dom. No i cóż z tego, to nie jest ani na dom, pole, na którym stoi w tej chwili restauracja Złoty, to też należało do mojego ojca. Ale to są rzeczy, które są kwestią przeszłości. Ja to w pamięci mam. I każdy prawdopodobnie ma, bo jak jechałam z bratową, to też widziałam i komentarze, gdy przyjeżdżała, więc to gdzieś tkwi w nas. Natomiast no, to jest rzeczywistość nieodwracalna. A równocześnie jest, rozumiem, też wielka ignorancja, jeżeli chodzi o miejsce, gdy się przybywa tutaj. Osoby, które przychodzą i budują tutaj, nie są Łemkami, często nie wiedzą, że są na Łemkowinie, rozumiem, że nie znają lokalnej rzeczywistości. Lokalnej ale historii. dla wielu osób, także osadników tych pierwszych, którzy przyszli, to nie jest Łemkowina. No to oni mają zupełnie inne sposoby myślenia. Nie jest i nawet często jest problem z tym, żeby chociażby upamiętnić jakieś miejsce. Mamy w tej chwili problem we Florynce taki.
żeby tam postawić tablicę upamiętniającą wydarzenia z 1918 roku. Więc no tak, dla nas to jest Łemkowyna, dla iluś tam osób, które chcą to wiedzieć, chcą widzieć tę różnorodność. W różnorodności jest ogromne bogactwo, gdy ktokolwiek cokolwiek wie na temat kultury głębiej, to wie, że dla kultury ożywcza jest różnica, a nie jednorodność. To jest jakby oczywistością pewną. Natomiast unifikowanie jest bardzo dobre dla biznesu, bo wtedy można wszystko masowo produkować, więc te tendencje są antykulturowe, można powiedzieć, ujednolicające. Więc Łemkowynę tylko ten widzi, kto chce to widzieć, bo można nie chcieć widzieć tego. I znam mnóstwo osób, które absolutnie nie uważają, że tu w jakikolwiek sposób jest Łemkowyna. A pozostając właśnie tak w zakresie geograficznym, i jakie są dla pani profesor najważniejsze 5 miejsc na świecie związanych bezpośrednio z życzem pani profesor lub też z tożsamością łemkowską? Czy można wymienić choćby pierwszy? Wiem, że to jest wiele osobiste więcej. pytanie, tak? To jest pytanie osobiste. pytanie, tak, jak najbardziej. To nie jest proste pytanie. Może być też mniej, ale to... Nie, to nie jest Dla proste, pani tak jak i moje myślenie nie jest proste, tak sobie wyobrażam. Znaczy na pewno jest jedno miejsce i to jest to miejsce, w którym jesteśmy tutaj, chociaż być może ono jest bardziej tam w tamtych brzuskach, które są, o tych brzuskach napisałam we wstępie do tego tomiku, że to jest moje centrum świata, bo to była... Gorlickie? No tak, Ujście Golickie, nawet nie Ujście Golickie, bo to jest poza Uściem, znaczy administracyjnie Ujście Golickie, jeżeli tak mamy uściślać, ale ja nawet moje wyobrażenie, odczucie, ono się nie odnosi do nas, do nas administracyjnych, nawet do nas wsi. To jest miejsce tutaj i to jest tak, jak ludzie mówili, oni nawet nie nazywali czegoś, bo ja cieszę się, że z wiekiem ja wracam do jakby tego źródłowego jakby mojego bycia, bardzo bliskiego z tym i dlatego ja cieszę się na przykład, jak ja w swoim sposobie odbierania, tak mówię, no nie powiedziałabym na to, co tu jest, że to jest Uście Golickie. Administracyjnie owszem, ta przestrzeń należy do Uścia Golickiego, ale to jest miejsce bez nazwy. I mówię bardziej może te brzuskie, o których pisałam, troszkę się przesunęłam bliżej drogi, bo tam mnie przekonywano, że tam było bardzo by mi trudno zimą dojeżdżać. I tutaj wybudowałam, czy wybudowaliśmy, no tak, ale głównie wybudowałam też z myślą, żeby nam osobiście odpowiadać. I to jest jedno miejsce bez konkurencji. Bez konkurencji, ja ktoś mi powiedział, że piękne miejsce wybrałam sobie na Arkadii, a powiedziałam, to nie jest miejsce wybrane, to jest miejsce mi dane. Myślę, że tak, że tutaj jakby najbardziej czuję to, co mogę robić. Natomiast jest innych miejsc jest mnóstwo, takich, które są dla mnie ważne i które chętnie jakby zgłębiam. Ale nie tak głęboko jak to. Znaczy bardziej je widzę zewnętrznie, jak chociażby Kraków. Jest to miasto, które lubię, chociaż chyba coraz mniej je lubię, ale kiedyś je bardzo lubiałam. Jak miasto, lubię Wenecję, lubię Petersburg. Są takie miejsca, być może Toronto nawet lubię, chociaż i nie do końca, ale są przestrzenie, są ludzie, są wydarzenia, które się dzieją i tak też bym nie powiedziała, że jest 5 miejsc. Jest mnóstwo miejsc na świecie, które są moje miejsca wyobraźni i marzeń. Myślę, że jeszcze to zrealizuję, bo na przykład byłam na Syberii, też bym powiedziała, że tam jest takie miejsce, które pewnie w jakiś sposób łączy mnie z całym światem, z całym odczuwaniem, z przyrodą. Ja bardzo, bardzo mocno odczuwam przyrodę i to wszystko, co się dzieje. Jestem człowiekiem jednak związany z naturą. Miasta oczywiście są, bo znam ludzi, którzy tylko dobrze się głównie w miastach czują. Ja się głównie czuję dobrze właśnie w takiej przestrzeni przyrodniczej. Właśnie takim moim marzeniem jest dotrzeć do źródeł Amazonki, sobie powędrować, ale właśnie tak, żebym tam z ludźmi się spotykała, żeby to było takie i z przyrodą, żeby to nie było turystyczne, tylko takie właśnie bardziej odkrywające miejsca naturalnie.
Więc no nie, no 5, mogłabym historycznie wymieniać ważne łemkowskie miejsca, ale one uaktualniają mi się w określonych sytuacjach. Tak. Ja jestem też osobą, która działa, która w działaniach, wielu w swoich zadaniach, bo ja stawiam przed sobą zadanie, jestem jednak człowiekiem idei, zadań przeróżnych, które chcę zrobić i takie miejsce może dla mnie zaistnieć jako ważne wtedy, kiedy wiem, że w nim trzeba coś zrobić istotnego, tak jak w Jaworznie wiedziałam, że chciałabym postawić pomnik i postawiony został tam ten pomnik upamiętniający więźniów Jaworzna. O te Florinka mnie męczy. Taką ważnym miejscem była dla mnie Bursa, kiedy o nią walczyłam, żeby wróciła dla nas, bo to było moje zadanie i to miejsce się stawało dla mnie wtedy ważne. Że coś tam mam do zrobienia, coś tam mam ważnego. Mhm. A mnie zaskoczyło też, kiedy dowiedziałam, że Łemkowie są także za oceanem. I że są takie społeczności właśnie Łemków, które rozumiem, że trzymają się dość spójnie tak daleko właśnie od samej Łękowiny. I pani profesor utrzymuje z nimi kontakt. Jedno takie miejsce za oceanem, które pani może wymienić. Aktualnie to akurat Toronto, ponieważ tam często jeżdżę i mam znajomych, ale też jest Pittsburgh, gdzie jest bardzo wielu Rusinów. Tam byłam chyba tylko raz, ale wyobraźni. Ja też mam taką wyobraźnię, nie tylko bezpośrednią, ale też mam wyobraźnię tekstową, ponieważ ja pracuję z tekstami i właśnie, to jest, jeżeli chodzi o miejsce, o przestrzeń, ja potrafię sobie tę przestrzeń w jakiś sposób rekonstruować, odtwarzać. Jeżeli czytałam, jak Chylak szedł, właśnie takie opowiadanie ma wspomnienia, jak wracał do domu na święta, na piechotę, to XIX wiek. Wiem, że uczył się w Nowym Sączu, a jego rodzice mieszkali w Wierchomli, więc opisywał tę drogę. Ja tę drogę też musiałam przejść, ale ja tę drogę znałam z tego opowiadania. Wszystko mówię, zmieniło się. Jakby przez teksty też żyję, więc mówiąc za oceanem, które miejsca są, dużo ten nasz Łemko-Sojusz, który tam istniał, działał właśnie w New York, ale też miał te swoje ośrodki i one też tam jakoś dla mnie istnieją wyobraźniowo, nawet jak nie istniałam, bo jak mówiłam o Pittsburghu, że tam jest najwięcej Rusinów, bo oni tam pracowali w kopalniach, to idę właśnie tymi tekstami Łemkowskiego, to sobie jakoś tam odtwarzam. A tak fizycznie, to przez to, jak jestem w Toronto, nawet wspominałam, że tam miałam spotkania, bo tam są nasi ludzie. Mało tego, jak przyjeżdżam, to oni się spotykają. Oni robią na przykład jakieś takie spotkanie, za pierwszym razem to zorganizowano właśnie całe takie spotkanie, kilkadziesiąt osób tam było i rozmawiali ze mną. Teraz też w mniejszej ilości, ja też tam byłam właśnie na takiej watrze i ci ludzie zachowują i ładnie język zachowują. Ja nawet uważam, że ich język, przy mnie się starają mówić po łemkowsku, bo tak różnie to schodzi. To też wiem, że wielokrotnie starają się więcej niż tak w normalnym życiu, ale ładnie mówią po łemkowsku. Słowa chcą wiedzieć, dowiadują się. Także są związani z naszą kulturą mocno dalej. Dalej nawiązując do literatury i tym kończąc już naszą rozmowę, chciałabym zapytać, jak ewoluuje literatura łemkowska, poezja łemkowska, bo wiemy, że akcja Wisła odcisnęła znaczne piętno właśnie. Nasz się świat dzieli na przed i po. Ostatnio właśnie. A literatura ostatnich lat, czy też młodzież tworzy? I jak ta poezja na przykład młodzieży urodzonej w latach 2000, na początku lat 2000, czy nawiązuje do tradycji, czy czuć natomiast chęć pójścia dalej prędzej, czy jest więcej tak powiedzmy pewnego optymizmu, czy to słowo Pytanie jest długie, które straszne. skwituje. Nie, pytanie długie, które skwituje krótko. Nie ma poezji po 2000. Tak się zastanawiam, czy jest polska poezja po 2000, czy są młodzi poeci. Na pewno w tak dużej społeczności zdarza się poezja i pewnie bym umiała nawet wymienić. Natomiast u nas poezji nie ma po 2000 roku. Są inne formy wyrazu. To jest chwilowa.
Nie, to nie jest chwilowa sytuacja. Nie, to raczej nie jest chwilowa sytuacja. Poezja już jest, a być może chwilowa, to tak mi się wydaje, że nie być może. Przyjdzie czas jeszcze na poezję, ale teraz zupełnie się kultura zmieniła całościowo. Kto teraz pisze wiersze? Nie, teraz ludzie piszą, no co, mają blogi, mają przeróżne takie historie. To jest inna kultura. I to też trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Jest wrażliwość, owszem, na poezję, ale jeżeli chodzi o pisanie, no to nie. W łemkowskim środowisku nie mamy poetów z tego pokolenia, na pewno. Gdyby byli, to bym wiedziała, a nawet jeżeli są, to są jakieś takie pojedyncze próby. Zdarza się, no bo ogłaszamy jakieś konkursy literackie, jest jakieś wspomnienia, no właśnie więcej blogi, więcej jakieś takie właśnie, czy opisy czegoś, co się dzieje, polemiki, poezji. A pani Tak, profesor, dlatego przerwałam to długie pytanie, bo ono pewnie by się rozwijało, a ja miałam krótką odpowiedź. Rozumiem. A pani profesor dalej tworzy i dalej poezja, czy prędzej proza? Czy coś zmienia się w ostatnim? Oj, już sobie wyobrażam, jak to pytanie zostanie zadane Petrowi, bo Petro mówi, jak ja od dawna nie piszę. I tak, w ogóle w moim życiu poezja była, nie wiem czy przypadkowa, ale to nie było coś głównego, więc i dalej nie jest niczym głównym i pewnie jeszcze powstanie jest jeden pomnik, bo tak, ale to nie. Ja nigdy poezji nie tworzyłam tak jak poetka i nigdy się zresztą nie uważałam za jakąś taką poetkę, która pisze, wydaje tomiki. To przy okazji też może troszkę zadaniowo, nie wiem, czy można powiedzieć o poezji zadaniowo. W młodzieńczym wieku, owszem, tak, wtedy może jakieś takie wiersze się nie rodziły. Potem to rzeczywiście było może na potrzebę Łemkowskiej Jesieni Twórczych, czy czegoś, że trzeba coś napisać, ale to chyba nie był, inaczej, jeżeli tworzę coś artystycznie, to głównie wiersze, ale no ja przede wszystkim piszę książki takie o literaturze. One też są. Wstęp do mojego tomiku profesor Siatkowski określił, że jest najbardziej poetycki, liryczny z całego tomiku, więc wstęp jako taki. Ja mam lekkie pióro, ja dobrze piszę. To nie jest kwestia chwalenia się, ale to już dawno zostało określone, że mam lekkie pióro i pewnie gdybym się tym zajęła i miała więcej czasu, to bym może i więcej napisała, ale mam ciągle inne zadania. I dlatego ludzie sobie tam wymyślają, co będzie na emeryturze. Ja na emeryturę się nigdy nie wybieram, w związku z czym nie mam takiej wizji, że na emeryturze coś innego będę robić, bo pewnie będę zawsze to samo robić. Na czym, no oczywiście to troszkę żartem. Nie wiem, co będę robić, nie wiem, co się wydarzy. No my żeś tam pisać, wiem, że poezja, tak, wszystko, bo to jest twórczość bardzo znacząca. Pani profesor może zbyt skromnie. Znaczy, ja do skromnych osób nie należę, zresztą jakby nie mam potrzeby bycia skromną, natomiast nie jest mi to do niczego potrzebne. Natomiast no tak mówię jak jest, jak czuję. Rozumiem. No to dziękuję serdecznie. Dziękuję również.